Saludos María, ya estamos probando y reprogramando todos los Toyotas y Lexus cuando se reparan. Hay que reprogramar, típicamente el fallo es peor de lo que usted lo siente, pero la computadora hace unas adaptaciones para ir protegiendo la transmisión y que sufra lo menos posible. Son docenas de parámetros por cada cambio, son varias páginas que yo voy monitoreando aquí para ir programando y adaptando, y les voy a compartir algunos videitos para que más o menos vean. Y si todo sigue bien, ya por ahí como a la 1:30 debe estar.